Башкортстанда спорт үҫешенә кыҫҡаса күҙәтеү яһарга иҫәп бар бал иртәлә һәм ошо уңайҙан без студиябыҙға ҡунаҡҡа спорт мастеры кандидаты, Башкортстандың ММА Федерация вице-президенты, физик яҡтан иң сыныҡҡан кеше Заһир Төләбаевты сәләмләйбеҙ. Заһир, хәйерле иртә. Хәйерле иртә, һаумыһығыҙ? Физкульт сәлам. Шулай итеп, элек көндәр эҫе, спортсылар бындай эҫе көндәр нисек үткәрә? Кондиционер артында шөғөлләнәгеҙме? Әллә китап уҡыйһығыҙмы? Әллә китап уҡыйһығыҙмы, әллә асыҡ һауаламы? Иртәнсәк беҙ тренировка булабыҙ, һуңынан китабында уҡыйбыҙ. Афарин. Тимәк, һеҙ эҫе көндәрҙә булышмайһығыҙ? Юҡ, беҙ ҡалдырмай тренировкалары. Эҫе көн булһа ла, һыуыҡ көн булһа ла, ҡыш, ямғыр, беҙ тренировкалары ҡалдырмайбыҙ. Сөнки профессиональ яҡтан шөғөлләнә башлаһаң, ул һәр көн, һәр тренировка ул беҙҙең ҡалдырырға ярамай. Сөнки үҙебеҙҙең маҡсаттарыбыҙ күп һәм ананда бик бер көн тренировканы ҡалдырһаң, ул беҙҙең нисек әйткәндә инде, мына һеҙ ашамаһағыҙ, хәлегеҙ Хәл булмай бит. Шуның күк беҙҙең дә тренировканы ҡалдырһаҡ, беҙ әҙерәк кенә уже көсөҙөрәк булабыҙ. Ә мин бер көн шөғөлләнһәм, бер аҙна тора алмайым. Тормош ҡанундары шулай. Әйткәндәй, Заһир, беҙҙең республикабыҙҙа спорт үҫешенә ныҡ йоғонто яһарға тырышаһың бит инде үҫешенә. Һәм ошо уңайҙан хатта республиканың бер нисә районына һеҙ шул спорт ҡоралмалары менән тәьмин итергә тигән акция башландымы, ул ниндәй эш, шул хаҡта ентекләп? 10 районда һайлағанһығыҙ. Дөрөҫ әйтәһегеҙ. Минең менән, минең дуҫым Рустам Бигерин тип әйтәм инде. Ул Госдума депутатының Резван Данияловичтың ярҙамсыһы. Беҙ уның менән һөйләшкәнек. Ниндәй беҙҙең республикала әҙерәк шул проблемалар бар тип. Мин бит инде вице-президент Федерация ММА буйынса булғас, төрлө райондар буйлап йылына 10 район үтәм һәм төрлө мастер-класс, семинардар үткәрәм. Мәктәптәрҙә, спорт залларында һәм минеңсә инде күп спортивный урындарда һәм күп мәктәптәрҙә беҙҙең спортивный борцовский маттар етмәй. Шуға күрә мин шул һорауҙы күтәрҙем һәм беҙ Рөстәм менән һөйләшеп, шуға Резван Даниялович тоже беҙҙең сразу же ярҙам итергә теләге булды һәм шуға күрә беҙ 10 спортивный борцовский маттар әлеге ваҡытта выделять иттек. Хәҙер мына сертификаттар бер нисә көндән килеп беҙергә тейеш. Мин инде представителдәренә саҡырып аласаҡмын һәм һәр береһенә шуларын таратам. Аллаһы бирһә, шул беҙҙең бәләкәс кенә эш тип әйтергә лә була, йәки бер яҡтан изге һәм ҙур эш тип тә әйтергә була. Но беҙҙең ул шул эш беҙҙең республикала күберәк чемпиондарҙы воспитать итәсәк. Сөнки мына һөйләп киткәндә, былтыр ғына Асҡын районында беҙҙең 16 йәшлек, даже 15 йәшлек малай донъя чемпионы булды самбо буйынса. Нисек әйтергә инде? Беҙҙең райондарда һәм беҙҙең ауылларда күп тырыш малайҙар бар. Күп тырыш, көслө ауыл малайҙары, шуларға возможностьтарын етмәй. Беҙ уларға возможность бирһәк, беҙҙең нисәмә йыллар үткәс, Олимпия чемпиондары ла булыр һәм донъя чемпиондары ла булыр. Ә бына ошо 10 район нисек һайланды? Күп райондар ул минең таныштарым һәм дуҫтарым, кемдәр менән мин уже һөйләшәм. Мына шулай беҙ Белорет районында Инъяр ауылын алғанда, анда инде минең ученик һәм дуҫым, ул мына уже ярты йыл тирәһе элек уже группасы ярды һәм аның йөҙләгән учениги бар уже. Күбеһенсә балалар инде, но маттары юҡ. Мин онан һорағайным, һеҙ нисек борьбаны отрабатываете, көрәште тип. Иҙәндә аккуратно моторлап ҡына тип. Так же не пойдет. Алай бармай. Алай бармай. Һәм күп райондарда шундай проблема бар. Шуға күрә беҙ ныҡлап шул һорауҙы үргә күтәрҙек һәм Аллаға шөкөр, беҙҙең әлеге ваҡытта ҡулыбыҙҙан килеп сыҡты тип уйлайым инде. Әле мына Башҡортостандың ҡайһы төбәгендә спорт ныҡ үҫешкән һәм ҡайһы төбәктә буласаҡ чемпиондар әҙерләү менән шөғөлләнәһегеҙ? Һәр районда ул үҫешкән үҙенсәлекле, сөнки северо-восточный райондар алһаҡ, беҙҙең ул Салауат районы, Ҡыйғы районы һәм Мәсетле һәм Дубан райондарын алғанда, анда беҙҙең бөтәһе лә беләһегеҙме, донъя чемпиондары бар көрәш буйынса. Беҙ Баймаҡта алһаҡ, анда беҙҙең
Европа чемпионы бар по боксу, Россия чемпиондары бар бокс бойынша. Шуға күрә алғанда, мына шулай Асқын районына һөйләп киттем бит, дөнья чемпионы по самбо. Һәр район, һәр үзенчәлекле. Кайдалар көрәш ныграк развит, кайдалар бокс, кайдалар самбо яки башка төрләр. Шуға күрә мин әйтә алмаем, кай районда спорт ныграк үсешкән дип. Һәм шулай калганда бу маттар ул безнең именно бит көрәш өсеңгә дип әйтнәбез. Кемдер грэплинг апара, кемдер ММА, кемдер национальный көрәш, кемдер самбо, дзюдо. Һәм шуға күрә инде безнең беренче максат ул бөтен яктан спортты развивать итәргә. Сөнки безнең развитие спорта шундый үсешкән булса, ул безнең яшьләребез сәламәтле буласак һәм көчле буласак. Ул безнең беренче максат инде һәм минең бер бәләкәс кенә хыял һәм мечта дияргә була инде элек-электән килгән. Ул менә кроссфит һәм ошо авыр спорт төрләреннән нисә яшьтән безнең тамашачылар үзләренең балларын шөгыльләнергә бирә ала? Кроссфитты алганда ул основа әйткәндә аның шулай ограничение возраст буенча юк. Бала 6-5 яшьтән аны уже можно андый тренировкаларга бирергә, сөнки һәр возрастка ул без теге методология бар һәм ул масштабировать итәбез. Шулай ук олы кешене алганда ул бит менә сүкәй эшләгәндә ул полностью ултырмайсак яки штанга белән без допустим ултыргаска яки берәй тумбага ултырта, чтобы полностью төшмәгән һәм нагрузка организм алмаган. Шулай ук бәләкәс балаларда без уга бит сразу штанга бирмәйбез яки авыр упражнениялар яйлап масштабировать итеп һәр возрастка үзенең методология бар һәм подход бар. Демәк, һәр яшькә, һәр физик әзерлеккә яраклашкан хәрәкәттәр бар. Шуңа күрә, хөрмәтле дуслар, спорт менән дус булырга яны берде без Заһир менән һезне сакырабыз. Һәм менә шу 10 районга әле спорт корылмалар маттар бүләк итәргә дип планлаштырганыгыз һәм ошо һезнең бүләгегезнең, изге эшегезнең һөдемтәһен артабан без ошо зур ареналарда күрергә насыйп итһен һәм спорт менән күбрәк әүдем шөгыльләнһеннәр. Рәхмәт. Амин шулай булсын. Студиябызда кунакта спорт мастеры кандидаты Башкортстанның ММА Федерациясе вице-президенты Заһир Тулябаев булды. Уңышлы көн, Заһир, һеҙгә. Рәхмәт.